الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله، ونشكره سبحانه وتعالى شكرا ينبغي لعزته ولجبروته. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، أيها المستمعون الكرام والمشاهدون الأفاضل من الأئمة والأساتذة والطلبة والأمهات، أوجه إلى مسامعكم أطيب تحية وأزكاها، قائلا لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. En yettay Allah subhanahu wa ta'ala, moƴƴorɗo e meɗen okkugol en kaa ɗoo diina Islaam, ɗum woni waɗugol en julɓe. Yetten mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala e dow neemaaji makko ɗin ɗi fow e majji, sabu hiɗon anndi kala moƴƴere wonde e meɗen, ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala woni jom mayre. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴori e meɗen kala moƴƴere nde o waɗani en, woni jawdi, woni cellal, woni ganndal, woni hettaare. Kala neema mo anndanɗaa hoore maa ɓinngel Aadama hino mari, wonaa doole makko, wonaa cemmbe makko, wonaa wakkilaare makko, wonaa dammbe makko okki mo on neema ɗon, ko yiɗugol Allaahu tabaaraka wa ta'ala, yo on ɗon neema wonu e juuɗe maa, ko ɗum Allah tabaaraka wa ta'ala okkiran maa on ɗon neema. Haray en attoray taw jarnugol mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala e dow neemaaji makko ɗin e moƴƴereeji makko ɗin. Neemaaji ɗin fow kadi ko ɓuri mawnude e neemaaji Allah ɗin ko neema Islaam. Okkeede Islaam, waɗeede julɗo, ko ɗum ɓuri mawnde e neemaaji Allah ɗin. No karamokooɓe wi'irta non, uzma ni'am ko ni'matul iman. Woɓɓe inna khayru ni'am ni'matul hidaya. Ko ɓuri moƴƴude e neema fow, maa ko ɓuri mawnude e ko Allah okki ɓinngel Aadama ngel fow, ko okkugol mo diina Islaam. Ko ɗum waɗi Allah tabaaraka wa ta'ala wi'i: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi dhalika falyafrahu." Yeeto julɓe ɓen heɓugol maɓɓe oo ɗoo neema, ngal ɗoo bagoral Allah. Woɓɓe firi fadlu on Islaam, woɓɓe firi fadlu on Alqur'aan, woɓɓe firi fadlu on ko wi'etee kon neɗɗankeyaagal, ko wi'etee aadamiya kon, wonugol ɓiɗɗo Aadama. Wa bi rahmatihi, e sabu yurmeende makko nden, karamokooɓe ɓen fottani wonde yurmeende nden ɗon ko jokkineede Lislaam, hara ko e dow laawol sunna Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum woni, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi", yeeto ɓe sabu moƴƴere Allah nden, bagoral makko ngal e yurmeende makko nden. "Wa bi dhalika falyafrahu", bunngoowo yo bunngir ɗum, weltoroowo yo weltor ɗum, mantotooɗo yo mantor ɗum. Sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, ridwanullahi alayhim, ɓe wi'ayno: "Nahnu fi sa'ada, law alimaha abna'ul muluk laqataluna bissuyuf." Ɓe inna, enen ɓiɓɓe julɓe ɓen, enen julɓe ɓen, hiɗen e nder neema, hiɗen e nder moƴƴere, hiɗen e nder bonheur. So tawii ɓiɓɓe lamɓe ɓen no anndunoo no neema Islaamu on fotaynoo, ɓe ƴettayno aalaaji baabiraaɓe maɓɓe ɓen, ɓe haɓa en fii yo ɓe jaɓitu Islaamu on e juuɗe meɗen. Kono hiɗen anndi, Allahu yu'ti fadlahu man yasha. Allah tabaaraka wa ta'ala, bagoral makko ngal, moƴƴere makko nden, ko mo faalaa okkude on, ko on o okkata. O muuyi, o waɗi en julɓe, Refti kadi o yiɗini en iwtirgol ngol ɓaawo Annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. On mo anndanɗaa hoore maa ko nelaaɗo gomɗinteeɗo mo fennetaake, nelaaɗo ɗofteteeɗo mo yeddetaake, jokketeeɗo mo lunndetaake, ɲentinteeɗo mo rewetaake. Annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam laysa bi ma'bud. Ɓe wonaari reweteeɗo. Kono non Alla rewetaake sinaa e ko e maɓɓe rewaa. Bi maanaa hay gooto dewal mun ngal moƴƴataa haa tawa ko ɓaawo Annabiijo on sallallahu alayhi wa sallam woni ko o iwtiri. Ko ɗum waɗi Alqur'aana wi'i, "Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Laatanike on e oo ɗoo nelaaɗo Alla ɲentinirgal mooɗon moƴƴal ngal. Haray toɓɓere aranere nden ko en jarno Alla, yetten mo e dow neema waɗeede julɓe. Ko neema mawɗo, toroɗen mo kanko Alla tabaaraka wa taala kadi, hara o accaari Islaamu on bonira en haa ɲande o ƴettiti en. Ɓe wi'ay al fawzul fawz, malal ngal, malal ngal, ko wuurugol ko julɗo, maaya ko julɗo. Fal khusranul khusran, perdi, perdi tigi tigiijo on, ko wuurugol ɗoo wonaa julɗo, maaya naa julɗo. Ko woni hakkunde ɗon kon, haray ko mbee no hootiri senngo. Si neɗɗo on o wuurii ɗoo ko julɗo, hewtii ka o maaya, o murti, o wontii keefeero, haray o boniraama. Si neɗɗo on kadi wonii keefeero haa hewtii ka o maayata ɗon, o silmi, o jaɓii diina kan, Alla ƴettitii mo e dow mun, haray ɗon kadi o malaama. Haray enen hiɗen weli hoore, ko en yettu Alla tabaaraka wa ta'ala, ko waɗani en kon hino tiiɗi, hino mawni, wonugol julɓe, tawa kadi ko en ɓii julɓe, ko en ɓii julɓe ka yiltirɗaa woo. Seede mun, on taway en fow e meɗen ɗoo, paykun e mawɗo, piiji buy ka lislaam, en finu tawɗen hiɗen waawi. Wano salligagol. Wano salligagol, ɗun en finu tawɗen, en waawi salligaade. Ɗun naa haa janngen ka defte, annden no salligortee si salligoɗen. Daragol no darorantee non juulugol, e ɲaamirgol ɲaamo, e jooɗagol nde no hibba ndiyan, e wonugol hersoowo, e anndugol mawɗo ko teddintee ɗun, e ɲaamirgol ɲaamo ngon, e teddingol Alqur'aana, e teddingol juulirde, e ko waywa muuɗun, enen en finu tawɗen, ɗun hiɗen muulidaa e mun, hiɗen tagidaa e mun kaa. Ɗun ɗon ko maandeeji hollayɗi ɗin wonde ko en ɓii julɓe. Ko ɗin ɗon woni maandeeji hollayɗi ɗin wonde ko en ɓii julɓe. Haray ko heddanii en ɗon, ko en wakkilo jooni jogitoɗen Islaamu on. Hara Islaamu on iwaare e juuɗe men haa maayiden e makko. Wano Allah tabaaraka wa taala wi'iri non, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Wota on maayu sanne sanne, sinaa hara ko on julɓe. Bi maanaa, wota on accu Islaam on iwa e juuɗe mon, mayde tawa on, tawa on aldaa e Lislaam. Ko ɗum waɗi Annabi sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki ko yen toro Allah battane moƴƴo. Salullaha husnal khatima. Toree Allah battane moƴƴo. Ko ɓuri mawnude non e battane moƴƴo, ko saanga tawi neɗɗo on waalike maygol, maa mayde nden arii neɗɗo on ko raɓɓiɗi woo, ko yaawi woo, fewndo o maayata tawa ko julɗo, o maayida e tawhiid on, o maayida e shahaada on. Man kana akhiru kalamihi min ad-dunya la ilaha illallah dakhala al-jannata. Kala mo konngol mum sakkitorol aduna woni la ilaha illallah, o naata e aljanna. En torike Allah, Allah longin en la ilaha illallah nde hiɗen maaya. Haray si ɗon feƴƴi, en du'anike ɓurnaaɗo tageefo ngon, Annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ko du'antoɗen Nelaaɗo kon no moƴƴani en han. Juulugol e Nelaaɗo ino moƴƴani juuloowo on. Fayda, on mo wonaɗen yamireede en juulu e mun, yo en hisin on ko hisuɗo, on ko juulaaɗo e muuɗum, on ko malnaaɗo. Allah tabaaraka wa taala nuli en yo en juulu e makko fii ka heɓen moƴƴere. Ko ɗum waɗi karamokooɓe ɓe wi'ay, As-salatu ala nabi ko mazra'atul khayri lil musalli alayhi. Juulugol e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ngesa moƴƴere wonande juuloowo e maɓɓe on. Kamɓe on, juuluɗaa e maɓɓe, a juulaali e maɓɓe, ko juulaaɗo e mum. Allah tabaaraka wa taala o humpitu en taw fii juulugol makko e Nelaaɗo on, kanko e malaa'ikaaɓe ɓen, si o yamiri en, enen kadi en juulu e makko. Ka Suuratul Ahzaab, Allah tabaaraka wa taala wi'i, "إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما." إن الله, no Allah, وملائكته, e malaa'ikaaɓe mum ɓen, يصلون على النبي, hiɓe juulude e Nelaaɗo on. يا أيها الذين آمنوا, hey ko onon yo gomɗinɓe, صلوا عليه, onon kadi juulee e makko, وسلموا, hisinon mo. Warron ɗum non no moƴƴiri e no hisiri, ɗum woni maanaa tasliima non. Enen kadi, si en juulii e dow makko, kanko Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, hiɗen mari moƴƴere. O maakani en e hadiis selluɗo, "من صلى علي مرة صلى الله عليه بها عشرا." Mo juulii e an laawol gootol, Allah juulay e makko laabi 10. Tentinii nde ñalaande nde wonɗen e muɗum ɗoo, ñalaande juma nden, ko ñalaande nde tawata ɓaawo farillaaji ɗin, juulugol waktuuji ɗin, e si tawii ko suumayee hoorugol ngol, e juulugol juma on, ko ɓuri mawnude baraaji e golle waɗeteeɗe e ndee ɗoo ñalaande juma, ko juulugol e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hiɓe maaki e hadiis, "أكثروا من الصلاة علي في يوم الجمعة." Ɗuɗɗinee juulugol e an ñande juma. Ɗuɗɗinee juulugol e an ñande juma. Ko ɗum waɗi karamokooɓe ɓen holli wonde gollal ɓurngal moƴƴude waɗeteengal ngal ñande juma, ɗaɓɓirngal baraaji ɓaawo tottugol farillaaji ɗin, ko juulugol e dow Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. En toro Allah yo ɓeydu jam e kisiyee e maɓɓe, o hisina ɓe kamɓe e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, e ɓeynguure maɓɓe nden, o danda en bone ɗen ɗe yimɓe bona haqqillaaji, ɓe anndanɗaa hoore maa hino yuwa sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, hino yi'a ellaaji e maɓɓe, hino aybina ɓe. Eɗen geli oo ɗoo ganndo maaketeeɗo Abu Zur'a Ar-Razi, Imaamu Razi no wi'irtee non. O maaki kala neɗɗo mo yi'uɗaa no itta bote e sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, فاعلم بأنه زنديق. Kala mo yi'uɗaa no itta bote, no aybina, no jaasina, no holla ellaaji sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, فاعلم بأنه زنديق. Haray anndu on ɗon ko o naafiqiijo ɓurtinɗo naafiqaaku. Bi maanaa ko neɗɗo فلان إنسان تزندق، أي ارتكب خطيئة أخطر من النفاق. Oo ɗoo o faggitike bone mo anndanɗaa hoore maa, imo ɓuri hay naafiqaaku hulɓinaade. Ɗon anndi non naafiqiiɓe ɓen, Allah tabaaraka wa taala wi'i en, "إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار." Naafiqiiɓe ɓen ka ndenka, ka koose yiite, ɓe wonoyta ñande darngal. So tawii non goɗɗo heɓii ko bone mum hulɓinii ɓuri naafiqaaku, ɓuri wontirgol ka ndenka, ka koose yiite, en anndi haray oo ɗoo heɓii tanaa moolanaaɗo. Yo Allah dandu en bone finde maɓɓe nden, e pille maɓɓe ɗen, e feetere ko ɓe ronndii kon. Ɗum ko yimɓe Shi'a ɓen. E ko ɗum waɗi haray min toroto on onon mawɓe ɓe fayɓe jannganaakuɓe. Duɗe ka naɓoton. أمسينا وأمسى الملك لله. On ndaaray karamokoojo mo jonnoton on yo jannan on. Ɓe wi'i, "من وسائل النجاح في التربية حسن اختيار المعلم والمدرسة." No jeyaa e laawi ɗi neɗɗo gañorta ka ne'ugol ɓiɓɓe mum ɓen, suɓanagol ɓe karamokoojo e duɗal, bi maanaa ekkol ka ɓe jannga. Ekkol wonaa yaa ndaaru tun fii pentir wingil no labaa, desenji no waɗaa, innde nden no toowi, himo publiyeede ka télévisionji, e kaarje no gaara, ko naɓa fayɓe ɓen artira ɓe, classeji ɗin no waɗaa climatiseur, jiloɗaa boobo maa on, maa ɓiɗɗo maa on, naɓaa mo ɗon yo ɓe ne'ane. Ko adotoɗaa taw yahugol tefugol, duɗe hannde no woodi. Ka tawata si fayɓe ɓen naati ka nder salle janngugol, haray no waɗaa climatiseur, no waɗaa moquetteji ɗaatuɗi. Paykoy koy ñaamay ton, ɓe yaray ko ɓuuɓi, doucheji ɗin no kaarolaa, ɗum no waɗanaa maintenance huile, ɓaawo on no cuɗinaa, si a haynike a sikkay Si ɓiɗɗo maa hewtii ɗon, haray a malaama. Ko goonga, si a winndii ɓiɗɗo maa janngugol ɗon, ɓanndu makko ndun hisay, kono haqqil kin bonay. Si o ñaamii ko kelɗi, o wonii ka laaɓi, ka foti, a taway himo wewli ka wonkii makko. Kono haqqil makko kin ki bonay. Sabu si finde neɗɗo bonii, haray fii makko on o bonii. Awwalu shay'in fil Islam ko al aqida. Piiji ɗin fof ka Islam, ko attii kon fof taw ko finde neɗɗo on. Ndaaree oo ceerno meɗen winnduɗo deftere tosookere nde taakuɗon e muuɗum, nde annduɗen. Deftere wi'etee nden Al Akhdari. Cheikh Abdurrahman Al Akhdari, o maaki, "Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi." Awwalu ma yajibu, arande ko waɗɗii taw alal mukallafi e daande hellifaaɗo, tashihu imanihi, ko o sellinde taw finde liimanaaku makko ngun. Bi maana nde o sellinta taw gomɗinal makko ngal, bi maana finde makko nden. Si finde goɗɗo bonii, haray diina makko kan fof bonii. Diina kaa ka jokkuɗen ɗoo, oo ɗoo Islaam, Allah tabaaraka wa taala ko ndaarata e maaɗa e baŋŋe lislaam maa on ko piiji tati. Si ɗin ɗon moƴƴirii ma, haray seeditano hoore maa malal. Annduɗo ɗin ɗon moƴƴanii ma woo, moƴƴirii ma woo, yo seeditano ma malal. Mo annduɗaa ɗin ɗon moƴƴirii woo, seeditano mo malal. Aranun ɗun ko al aqiida. Ɗimmun ɗun ko al ibaada, tammun ɗun ko al khuluq. Finde neɗɗo on, si finde nden moƴƴii, dewal makko ngal sellii, jikku makko on moƴƴii, haray o heɓii ko wi'etee kon visa naatirɗo aljanna on. Hara o heɓii ish'aarul janna. On ɗon neɗɗo, kala mo annduɗaa ɗii ɗoo tati, finde makko nden no moƴƴi, dewal makko ngal no selli, jikku makko on no moƴƴi, seeditano mo naatal aljanna. Seeditano mo malal aduna e laakara. Neɗɗo on o wonay malaaɗo. Kono si dewal ngal moƴƴi, on tigi fukkataa waktu, ñaamataa suumayee, hooray naafe, hooray ngatte, juulay naafe, ittay sadaka, hajjay, ittay zakka, layyoto, no waɗa ɗin moƴƴereeji ɗon fow, e hoore kadi jikku on no moƴƴi, kono finde nden no ñoli, haray on tigi o malkisaama. Filitoo konngol ngol. Neɗɗo no waawi wonde hara o fukkataa waktu, o ñaamataa suumayee, o hettay layya, o etay muudo, o hooray naafe, o juulay ngatte, o ittay sadaka, o jokkay enɗan, o hajjoyay ka suudu Alla hormanteeru, o waɗay umra. Moƴƴereeji ɗin fow ka Islaam, himo daranii ɗi, kono ko fiɓi kon e Alla ko finde bonde, ko fiɓi kon e Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam ko finde bonde, ko fiɓi kon e Alqur'aanaare nden ko finde bonde, haray ngal dewal makko ɗaa fow wonii meere. Dewal ngal, ko ngal adetee daareede e muuɗum ko finde nden, al aqiida. Si finde nden sellii, haray heɓike non jooni no dewal ngal ñaawiree. Finde Islaamu nden, nde fow e mayre ko nde yalti, ko e laa ilaaha illallahu Muhammadun Rasulullahi on. Laa ilaaha illallahu on, firo mun on ko laa ma'buda bi haqqin illallah. Reweteeɗo e dow handude e reweede, no foddi e reweede. Si rewaama moƴƴi, moƴƴanii rewɗo. Si rewaaka, bonanii mo rewaari. Kala ko rewaa ko wonaa kanko, ko meere, ko fenaande, ko sama kala. Refti Muhammadun Rasulullahi on no firee. Ko oo ɗoo woni Nelaaɗo Alla on e yimɓe ɓen. Ko yo on ɗofto mo ka yamirooje makko. Ko yo on woɗɗito haɗooje makko ɗen. Ko yo on goongin mo e nder ko o maakani on kon. Wota on rewir Alla sinaa ko o rewiri Alla. Kala heɓuɗo ɗun ɗoo, heɓi laa ma'buda bi haqqin illallah. Reweteeɗo woo alaa e dow handude e reweede ko wonaa Alla. O heɓani Nelaaɗo toɓɓe nayi. Ta'atuhu fima amar, wa tarku ma anhu naha wa zajar, wa tasdiquhu fima akhbar, wa an la yu'bada Allaha illa bima shara'a. O heɓani Alla ɗoftagol, o heɓani Nelaaɗo ɗoftagol mo ka yamirooje makko e ka sunnaaji makko. O ɗoftii Nelaaɗo, o woɗɗitii ko Nelaaɗo haɗi mo kon e mu'un. O goongini Nelaaɗo on e nder ko ɓe humpiti kon. O rewiraali Alla sinaa ko Nelaaɗo rewiri Alla kon. haray oo ɗoo Muhammadun Rasulullahi makko on goongi. Si woopii, haray woni qawlun bila amal, konngol e ɓaawo kuugal. Allah tabaaraka wa taala wi'i, "Lima taquluna ma la taf'alun?" Ko honɗum waɗiranton, ko honɗum wowliranton ko watta? Haray, hadaran, ayyuhal ikhwa, musiɓɓe julɓe, duhiiɓe, suddiiɓe, men rentinay on, men anndintinay on hannde, yaasi on, waajotooɓe ɓen ɗuuɗii, ko waajetee kon ɗuuɗii, duɗe ɗen ɗuuɗii, ko wonaa janneede kon ɗuuɗii, awa Islaam on no ɓeydaade, kono lancuru ndun kadi hino ɓeydaade. Jooni, enen ko waɗɗii en, ko al intibah, ko wattangol haqqil. Wattanaa haqqil, si ɗa faalaa naɓude ɓiɗɗo maa on jannde, ndaaraa suudu duɗal ngal yani. Wota ndaaru gimmbal ngal, wota ndaaru maadi ndin, wota ndaaru cuɗaari ndin ka duɗal, wota ndaaru no ngal darniraa non. Ɓee ɗaa no darni haa labini, kaaroli, waɗi moquetteji nder ton, waɗi climatiseurji, waɗi vitre. Kono hiɓe jannude finde bonde. Oo ɗaa no waɗi ko wiyetee fooka kon. Ko leydi ndin fittetee fay ɓen jooɗoo ɗon. Ko koccuri hibbaa nder ton. Peinture alaa nder ton. Kono ko ɓe woni jannude kon ko finde sellunde. Haray naɓu ɓiɗɗo maa on ɗon. Ko honɗum faalaɗen wi'ude? Ɓaawo ko fii ganndal ngal wonɗen anndintinde. En artoyay e ndee ɗoo toɓɓere jooni, ɓeyde nde laɓɓinde. Ka arande laawol, si ɗen faalaa yewtude fii ɗaɓɓugol ganndal, en anndinay taw ko honɗum wi'etee ganndal. Ko hombo duwaa ɗaɓɓude ganndal, ko honno ganndal ɗaɓɓirtee? Aranun ɗun, ko en anndu wonde ganndal taw ko amrun daruriyyun. Amrun waajibun ala kulli muslimin wa muslima. Ɓe wi'i ganndal ngal ko yo a anndu taw, c'est un aspect indispensable. Ganndal ko huunde nde anndanɗaa hoore maa, feere woo alaa bee heɓaa ngal. Ko si a heɓay ganndal ɗuuɗungal, toowungal, haa aduna on fow seeditoo ko a ganndo, e si a heɓay ganndal yeru hoɓɓitirɗum majjere itta e maa. Kono ganndal ko bee heɓaa. Kala yondiniiɗo janngugol ngol, haray o yondinike moƴƴere makko nden, duhiiɗo e suddiiɗo. Gorko e debbo, mawɗo e paykun. Kala añuɗo ganndal, o añii moƴƴere makko nden. Ganndal ngal ko amrun la budda minhu. Feere woo alaa ko bee ganndal ngal ɗaɓɓee. Allahu tabaaraka wa taala no yeeti en ka Alqur'aana wonde o townay fii gomɗinɓe ɓen, kono o ndaaray e nder gomɗinɓe ɓen kadi o ɓurna jannguɓe ɓen kadi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. O wi'i, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum." Allah hino ɓanta ɓen gomɗinɓe e mooɗon. Walladhina, e ɓen kadi, utul ilma, okkaaɓe ganndal e nder mooɗon onon julɓe ɓen. Bi maana ko tato woni ɗoo. Ko julɗo, e gomɗinɗo, e ganndo. Oo ɗoo ganndo, si tawii naa o gomɗinɗo, ganndal makko ngal nafataa mo. Oo ɗoo gomɗinɗo, sikkaaɗo no gomɗini, si naa o julɗo, haray naa o gomɗinɗo. Mi fillitoo kadi. Ko gomɗinɗo, ko gomɗinal e ganndal, yani ko julɗoyaagal e gomɗinal e ganndal. Ko ɗii ɗoo jokkondiri aaya on. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Minkum on ɗon ko homɓe? Al muslimuna. Allah hino ɓanta ɓen gomɗinɓe e mooɗon onon julɓe ɓen. Sabu neɗɗo, al insanu yakunu musliman, yakunu musliman ghayra mu'minin. Walakin la yakunu mu'minan ghayra muslimin. Neɗɗo imo waawi wonde julɗo mo wonaa gomɗinɗo. Hara ko naqidul iman. Naqidul iman, ma wona naqisul iman. Si en ndaari konnguɗi karamokooɓe goo, wano Imam Ahmad bun Hanbal, kanko emo senndindiri hakkunde al islamu wal iman. Imam Ahmad bun Hanbal, kamɓe ɓe senndindiri hakkunde Islam e iman. Ɓe maaki, sabu Allah tabaraka wa taala senndindiri ɗi ka aayawal Qur'an, nde yimɓe fulasoo ɓen arnoo ɓe wi'i, "Amanna." Allah wi'no ɓe, "Qul lam tu'minu, ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. Kono ɗon anndi aaya on no ardiri non, no hawni haa feƴƴiti keerol. Ko yimɓe fulasoo arnoo ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ari ɓe manto, ɓe inna Nelaaɗo, "Wallahi, alhamdulillah, nahnu mu'minun. Nahmadullaha tabaraka wa ta'ala ala al-iman." Meɗen yetta Allah e dow gomɗinal, men yetti Allah ko men gomɗinɓe. Allah tabaraka wa ta'ala wi, "Hey, wota on mantu islaamu mooɗon maa gomɗinal mon ka an." Wurin Allah tabaraka wa ta'ala wi ɓe, "Qulu aslamna," wi'ee tun men wonii julɓe. "Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum," gomɗinal ngal naataali taw ka ɓerɗe mooɗon. Bi maanaa ko waɗata goɗɗo julɗo kon e ko watta mo mu'min kon ko piiji ɗiɗi sertuɗi. So on ndaari hay ka tugaale, ka arkaanuuji, on taway hino serti. Ko hadiis gooto, hadiisi Jibril, alayhi salaatu wassalaam, Seydina Umar fillii mo, o maaki, meɗen jooɗinoo ɲande goo ka Nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallam, "Iz tala alayna rajulun," gorko yaltiti amen ɗon tun, cuppet. So anndi ko wiyetee cuppet kon, par surprise. Goɗɗo yaltiti amen ɗon, o gorko ɗoo hay e gooto e amen anndaa mo ka saare Madiina. Menen ɓe Muhaajiruuna e Ansaar, feruɓe Makka, ari Madiina ɓen, e tawaaɓe Madiina ɓen, hay gooto e amen anndaa o gorko. "Laa ya'rifuhu minna ahadun, wala yura alayhi atharu safar." Seydina Umar maaki, hay gooto e amen anndaa o gorko. Kono ko hawni men, pellet, oo ɗoo gorko naa ɗoo jeyaa, kono a yi'ataa e makko kadi batte yaadu. Ɗon anndi neɗɗo si voyage o froisoto, hay si ko e nder avion. Si ɗa woowi yaade, si ɗa woowi yaadu maa eɗa anndi yahooɓe, hay si ko e avion wal goɗɗo jippi. Ɗon anndi si e yi'i avion no wi'a nin ka weero ɗoo, weeyo ɗoo, en sikkay voyage avion no newi. Min mi yaari taw ko mi jindirta kon fof, mi yaari ko taƴinta lan reedu haa yewti avion wal. Sabu eɗon anndi avion kañum kon no wayi ko keesuwal. Si a ƴawii, a jooɗike ka jullere, hay yeeso a yi'ataa. Hakkunde maa e pilote on, ɗon ko heedoode. Senngo maa, fenêtre um kun fayda ko to so kunni. Si a ƴawii, taƴu reedu ko avion rondi kon no hawni haa feƴƴiti keerol. Goɗɗo aray daroo, ado ngal fokkitude. O wi'a wa pilote on maaki ko saɗi mon ko toolii mooɗon ka avion wal amen ɗoo. Hiɗen fokkiti Conakry, o diwa e toɓɓere goo. Kono o wi'a hiɗen fokkiti Conakry Dakar. Ko bi maanaa Conakry laakara maa Dakar. Kono laakara on o diway. O wi'a, goɗɗo aroya ɗon inna wa si ngal ƴetti yiite, min wi'i ko nin warretee, ko nin warroton. Ay taƴu reedu ndun. Ii, ɓe inna si goɗɗum waɗii e maggal, min wi'i on huunde kaari, aray e ino gaz oxygène on dow ɗoo. Ko on indication ɗon ɓe jonnata si ngal fokkita. Ɓe omba ngal kadi haa moƴƴa, ko kasange, ko ɗuma honno de, ko cercle, ko honno ɓe wiyata ɗum, ko kankira fure laaɓuɗo, ko balangaaru. Si woni ombaama tun, halas. Si ngal immike ɗon, wi'ugol ko goɗɗo wiyata ɗoo magbaraaru ndun kon ɗoo e goroma bey, ɗun alaa ton kangal, goroma alaa ton haa ngal cippoyoo. Si waɗaa non goro on tuma. Donc ko non wonɗaa yaarude haa ko a yondiniiɗo haa ngal jippoyoo. Kono ɗun e newaade no ɗaati si a jooɗike ko yaa ɓaaro haɓɓaa ceinture. Hay ko ɲaamataa kon ko ɗon addetee. Si goɗɗo jippike e avion wal, a yi'ay tawa mo froisi. Si a yehi ka aéroport, si a ndaari yimɓe ɓen, a senndindiray arɓe ɓen e arɓe jaɓɓagol ɓen. Ko ɗun waɗi hadiis on o sellaagoy, kono karamokooɓe ɓen no jantoo mo. E Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Inna safara qit'atun min al adhab." Ɓe maaki, voyage, seteyaagal, voyage ko peccul lette, ko kuntul lette. Donc, oo ɗoo gorko arɗo ɗoo, Seydina Umar maaki, hay gooto e amen anndaa o. Alaa e amen ɗoo annduɗo mo. E nder ko men anndaa mo kon kadi, a yi'ataa kadi e makko batte yaadu, batte voyage. Kono ko ɓuri ŋalɗinde sahaabaaɓe ɓen, ko kuuɗe gorko arɗo on. Miɗo faalaa yo hetto ɗoo moƴƴa, he, fayɓe. So on heɗotaako, yahee to. Heɗitoɗen ɗoo, oo hadiis mo men jantanaade ɗoo, ko oo ɗoo woni tugalal finde Ahlu Sunnati wal Jamaa nden. Sa landaama an aqidati ahli sunnati wal jamaa, aqidatuhum arkanul iman. Aqida, finde ahlu sunnati wal jamaa nden, ko o hadis ɗo, hadis arkanul iman. Ma woɓɓe inna mo hadisu Jibril. Woɓɓe inna mo hadisu maratibi din, martabaaji diina kan. Seydina Umar maaki, men ŋalɗi e o gorko, nde o arno, ka menen men suusataa hewtude, ko ɗon o hewti. Ko honɗum woni ɗum? Fa jalasa inda Rasulillah. O ari o jooɗii takko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗon anndi non sahaabaaɓe ɓen, hay si ɓe faalaama yeetaade Nelaaɗo goɗɗum, hara ko lanndagol ɓe haaju maɓɓe, haray hiɓe paniki, ɓe jiɓii kon to ɓe iwtiranta mo. Hakkee ko ɓe teddini Nelaaɗo kon. Ko ɗum waɗi diina, si Nelaaɗo gollaari ka, ɓee sahaabaaɓe gollaari ka, ta yangu hoore maa e muɗum. Sabu ka gomɗingol Nelaaɗo, e ka yiɗugol Nelaaɗo, e ka anndugol mo, en hewtataa sahaabaaɓe ɓen hay ka kolɓule maɓɓe. Kana non woniri. Ka gomɗingol, hoolagol Alla, yiɗa Alla e Nelaaɗo, annda Nelaaɗo on kadi, en hewtataa ɓe hay ka kolɓule. Ko ɗum waɗi yawagol ɓe ko bone, ko fitna. Ko ɗum waɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki, ɓe maaki hadis selluɗo kamɓe alayhi salatu wassalam, ɓe maaki, "Allaha, Allaha alaykum fi ashabi." Ɓe maaki, "Mi waɗii Alla e dow mooɗon, mi sennii Alla e dow mooɗon, mi waɗii Alla hakkunde an e mooɗon e fii ɓee sahaabaaɓe an. La tasubbu ashabi." Ɓe maaki, "Wota on yennanan sahaabaaɓe an ɓen." Sabu honɗum? Si goɗɗo e mooɗon waɗii sadaka, law anfaqa ahadukum misla Uhudin, misla Uhudin zahaban. Si goɗɗo e mon waɗii sadaka kaŋŋe, hara ko kaŋŋe waɗi sadaka, hara sadaka makko on no fota e fello Uhudi ngon kaŋŋe. Hara a ƴettu kaŋŋe fotayɗe e fello Uhudu waɗɗaa sadaka, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Ma balaga mudda ahadihim." A hewtataako, a heɓataa baraaji, a nanndataa gollal yiɗaangal ka Alla e sahaabaajo gooto ko waɗi muudoore wootere sadaka. Mawɓe meɗen Fuuta Jaloo no maaki e Ceerno Isaaqa Doŋol, eɓe firi on hadiise e gimɗi, ɓe maaki, maanaa ko Nelaaɗo faandii kon, a hewtitotaako sahaabaaɓe ɓen, hay muudoore maɓɓe sadaka, ɓe maaki an ittaa sadaka fello, ko fotata e fello.